Ah, kini den tanyo jo ang, ang presiden bisuak ko ang miliah sia? Kalau den piliah Jokowi, ya. Lapangan kerja ndak pernah nyo buka di Sumatera. Piliah Prabowo, nyo alun pernah jadi presiden. Raso den golput je den. Cubo tanyo urang lain lah. Ah, tu tanyo. Ah, awak ang presiden bisuak ko ang miliah sia? Prabowo. Baa kalau Prabowo tu? Apo alasan ang miliah Prabowo? Badannyo badago. Badannyo badago itu sih. Oh, alasan nyo. Oh, alasan nyo. Badan kuruih. Yo, Pak. Itu sih. Pak Jokowi jan berang, Pak. Ah, miliah sia presiden bisuak ko? Nah, awak sabananyo kan Prabowo. Tapi awak suruah se masyarakat ko piliah Jokowi. Soalnyo Jokowi kan buek anu, pengangguran ko, untuak kartu pengangguran. Pengangguran digaji. Abang ada yang, ada, ada piliah. Awak bisa piliah. Ang, Pak John. Apo? Ang miliah sia presiden bisuak ko? SBY. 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 Awak masyarakat golput salah. Ayo kita golput. Ang ko presiden bisuak ko sia ang piliah ko? Ado embu dah. Ado embu dah. Dah. Embu dah. Dah. Ah, presiden bisuak ko sia ang ka piliah? Apak den nan piliah. Di sabana. Sabana. Ang? Aduh, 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 aduh. Oh, Prabowo. Ang, Beb? Sia, Beb? Prabowo, yo. Sip. Tunjuak, tunjuak muko dah. Muko kanai urang ndak? Bek, awak pindah muko. Pindah muko, pindah muko, pindah muko. Ko lah tampek tongkrongan kami, Simpang Bostom. Si Boncit. Alah, siapo pun presidennyo bisuak, entah Jokowi, entah Prabowo, tolong legalkan ganja demi Nusantara. Oke? Ganja itu. Ang, Pak. Ganja itu bisa menjadi obat. Rahmat dari Tuhan. Rahmat dari Tuhan. Nikmat dari Tuhan. Organik. Di ganja ko kan dari tumbuh-tumbuhan, nak. Organik. Waktu kami sedih, ganja lah yang kimia, nak. Come on. Mari kita. Tadi tu biar ada debat, tapi ada debat. Dulu kan anu, baju petak-petak tu, Mak. Oh, asal lelangan. Oh, iyo, bukan musim tu. Yo, kan musim tu. Ah, jadi kalau nyo menang, rakyat Indonesia pakai kesaruang. Yo, kesaruang, keluar model-model kesaruang Mak Cak. Yo, nyo dah banyak tu, Mak. Inyo dah debat pertamo kecek, nak selancar Prabowo, nak. Ba teka banyak yang nyo pikia lah. Caliaklah nonton debat pertamo. Inyo elok. Nah, di belakang itu ndak elok. Indak, inyo nak. Megawati tu nak. Megawati kan, aduh, aduh lah kelakar-kelakar. Inyo bukan itu, Bang. Inyo sabananyo elok, tapi bergaul dari orang-orang jahek nah. Masih teh jo Jokowi, tapi awak tetap Prabowo. Tetap Prabowo. Jokowi tu, Bang? Oh, Jokowi. Untuang lah bagi Sungai Banua. Betul lah, Sungai Banua. Dia ado bahan carito. Jawa lah, juruik tu jo lah. Ah, padahal Palembang. Ah, itu salahnyo anak muda. Salahnyo anak muda. Awak tu generasi ke depan. Salah presiden bisuak awak rusak katai. Ndak, untuang di Sungai Banua. Contoh yang pertamo dari Presiden SBY lah. Ah, dengar. Apo? SBY ado, buek jambatan layang. ACB. Ha. Dari dananyo, dari dana. Dia tanyo ACB lah. Nah, itu dah. Eh, diam lu. Generasi muda, eh. Oh, diam lu. Beko lu, ACB. Salah, Mak. Kalau kecek kalian duo kok, ndak punya utak kalian duo. Ndak, ndak, ACB dia tanyo dah. Hah? Contohnyo, jalan tanah kampuang lah nyo rancang. Iyo kan, bukti ado. Bukti ado. Kalau awak piliah Prabowo, Jokowi, bang, bukti Sungai Banua. Kan Sungai Banua tu Sungai Banua, Mak. Rancang. Ndak ado. Bang, bukti sampai kini, sampai kini, bang. Iyo. Ndak. Hah? Itu kalau berdebat dengan orang yang percaya kebohongan orang tu, ndak. Berdebat dengan kalian milih, jangan pilih janji, pilihnya bukti, ya. Ah, bukti yang ado, Cik. Ang iko ado tanyo. Ang pengangguran gini, ya. Ang pengangguran, kan. Selamo Jokowi jadi presiden, ang ado karajo dek inyo, ya. Eh, ndak ado, ndak ado. Ah, itu. Nah, bukti apa? Nah, bukti, ya. Awak gitu, ya. Jokowi apa jadi presiden, dia narkoba dari Cino banyak sudah, ya. Ndak mahal. Keren lah. Nah, masalah tu, kalau kimia kami ndak setuju dah. Tapi kalau organik kami support. Kami support. Kimia aja ditahan, apalagi organik. Nah, organik, asli, asli. Tanaman Tuhan, tanaman Tuhan. Aceh, Aceh lah. Prabowo! Hei, kalau Jokowi ya, ngirim bareh sakaruang ka Tuhan, ekspor bareh ka siko, lah limo karuang lo. Enggak, eh. Eh, mana urang ekspor, inyo maimpor tu saketek banyak. Ah, urang ekspor. Ah, iyo, saketek, yo. Mas, inyo bali barang urang banyak. Nah, saketek, saketek. Ndak talok Jokowi doh. Cayah, mah, cayah, ndak ado nan terdebat doh, serius yo, nah. Weh, Jokowi ya. Jokowi pilih sia dah, tu. Ado pilih Prabowo. Ah, tu batua lah berdebat. Lah, bah, urang Prabowo. Urang Prabowo. Tak ado, dah. Ado, tak ado debat, dah. Ado mencemeh Jokowi. Weh, tolong. Masuk, masuk. Ado Prabowo lah. Prabowo dan Jokowi. Jokowi yang pilih lah. Kawan dia macam lele. Kawan dia macam lele. Kalian ko, ah, pangana kalian ko? Pangana tawuran. Tak ado, tak ado pangana. Kalian kan ka ma ko? Bendera, Bang. Kibar bendera. Wah, tak ado pangana. Salah tawuran kalian. Ah, kalian ka ma kalian ko? Eh, serius ko? Oh, masuk YouTube ko? Masuk YouTube. Awak tak ado pangana. Oh, masuk YouTube. Ka ma dah? Ado, ado penyedot air hati dah. Oh, sip. Ndak, bilo tawurannyo? Ko tentara lai, ko ngedornyo tentara. Ah, sip. Hati-hati sih. Iya. Ah, kini ko ka ma arah kalian ko? Awak ka jebol RRT. Oh, berarti bilo tawurannyo ko? Malam Rabu, be, ba ko. Ah, sip. Hah? Ah, kini ang ado di 2000. Kalau di sana dia tu megang buket. Kalau di RNJL dia megang dia jempol, Bang. Jadi, Bang. Berarti awak acok masuak dari Geurgopol tu kanai bunuah dek inyo se berarti. Bang, kalau di Sungai Penuh, Geurgopol. Kalau di Kerinci ini Sungai Penuh dia megang, Bang. Oi. Iya, Bang. Oke, oke, oke. Bang, ah, kecek, Bang. Buah anak-anak, tongkrongan. Jeng subscribe. Ah, ko ado kata-kata aja. Taruntuak anak tongkrongan, ndak do kem-kem, ndak do lo tongkrongan, ndak jaleh dah. Ndak do ke pakai ulang tahun bagai, ndak do sagalo macam tu. Itu pantik, lele pantik. Sia lo. Oh, mungkin nak cicang ko iko Jawa, Padang, iko Sungai Panuah, ketek nyo pantik, nan baradu awak ang lah nyo binatang. Eh, tolol, goblok, anjing. Angko. Ketek nyo lamang, ketek nyo lamang. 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 Lah baliak ni lamang. Baliak. Ang nyo kecek, men. Wah, ang kurang aja lo. Ah, tu lai deh. Tu, tu. Alah, Bang. Satu kata untuk anak tongkrongan. Anak tongkrongan kini banyak. Eh, ndak, ndak kem, ndak, anak tongkrongan, ndak, ndak kem. Kita ini tongkrongan bukan banyak kem. Terkadang-kadangan dipijak indak pulo. Ah, dipijak bana indak pulo. Kasih pantun, Bang. Kasih pantun, kasih pantun. Jadi bintang ketinggian, jadi tanah kayak kerendahan, men. Bagus, boso-so minggu tanggo. Subscribe. Ketinggian. Jadi bintang ketinggian. Jadi tanah kerendahan. Jadi bulan keredupan. Jadi matahari terlalu terang lo, nak. Ado ndak perlu warna lipstik kau pink kau. Ndak perlu ado rasa strawberry. Yang ndak perlu kau tu telanjang, oke? Hei. Hah? Yo, gabung buek sampai buka. Tambah anggota surang, ah. Kau tambah anggota surang. Op, kok tambah anggota surang lai. Wah, tibo anggota surang lai. Ah, ini ketua Samurai ni. Ah, iko. Ada je lai. Ada je lai. Ma, ketua Samurai. Oh, iko ketuanyo. Awak wakilnyo, Nan. Oh, awak wakilnyo. SMR 01. Awak bendahara. Awak bendahara. Samurai 01. Oh, sip. Ada bendahara, ya? Bendahara. Apa? Sekretaris. Aku ketua buru anjiang. Oh, iko ketua buru. Ayo.